Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Miqyaer-or, guiqlanq yawr-aer huiqnya. Mqdzaq khawqdawr gar sheuqghae laf-eu, nawq nae biflaf-eu guiqlanq maqgui jircoer nya. Ngaq-euq zir khoertav byankhar luf-eu, ngaq nae mrtaq-eu dawqtawvluf, nawq maeqshi yurlar-awq nae, Miqyaer-or, nawq-anr damq khof naeq ma. Ngaq nae damqtaq-eu dawqtawvluf, nawq shiqshawr nae hageuf laf de. Nawq-euq nuikhanr shir-anr jeq bipyeuf lawr. Teunav maqtser ngaq-euq maernmr, Aqkaqzaq dawqtawvluf, nuima ghawrmawr saflar damq nae mawrnya. Nawq-euq maeqshi lar-awr nae, dawqcar car-awr jaceuq nyani, poeq-eu lafsawq kakhof jeq yanya ni, guiqlanq biflaf. Miqyaer-or, guiqlanq yawr-aer huiqnya. Mqdzaq khawqdawr gar sheuqghae laf-eu, nawq nae biflaf-eu guiqlanq maqgui jircoer nya. Ngaq-euq zir khoertav byankhar luf-eu, ngaq nae mrtaq-eu dawqtawvluf, nawq maeqshi yurlar-awq nae, Miqyaer-or, nawq-anr damq khof naeq ma. Ngaq nae damqtaq-eu dawqtawvluf, nawq shiqshawr nae hageuf laf de. Nawq-euq nuikhanr shir-anr jeq bipyeuf lawr. Teunav maqtser ngaq-euq maernmr, Aqkaqzaq dawqtawvluf, nuima ghawrmawr saflar damq nae mawrnya. Nawq-euq maeqshi lar-awr nae, dawqcar car-awr jaceuq nyani, poeq-eu lafsawq kakhof jeq yanya ni, guiqlanq biflaf, guiqlanq biflaf. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Kalizaq armur lafkhoer dzoeqdzaq mr-eu garkawv mae. Aqjox-aer yamr ta laer dzawgeuf ma. Kali-euq mawrdo pyeuf-eu Kalizaq armur yamr-eu jeq yawmuiq-aer mrni, Kalizaq armur dzoeqdzaq mr-eu yabi jav mae. Erpersu yawhuiq 4 yawnyir 12 hawr-eu 16, yawhuiq 4 yawnyir 12 hawr-eu 16 lafkhoer aertaq-euq heudeuq-aq, Kalizaq deuq Yeqsur Kali-euq gar bimr ni dzoeqdzaq tiq ghaq-anr tiqjeq biftaq-euq lafsawq deuq pyeuf mae. Tsawrhaq tiqdeuq-anr ghaqkhaer bigeuf-eu lafsawq biftaq, tiqdeuq-anr nar, dawqmaeq maeq-eu deuq bigeuf-eu lafsawq biftaq, tiqdeuq-anr nar, mirkhanq doeni-anr guiqlanq dawqmaeq ir-eu lafsawq bif-eu mae. Kalizaq armur lafkhoer jawr-eu jan-eu Kalizaq tiqpav na deuq-anr, Kali-euq gharduq dzoeqdzaq bimr-eu laer haw-eu pyav-eu deuq bigeuf-awr, tiqpav na deuq-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu deuq bigeuf-eu mae. Miqyaer Kalizaq tiq ghaq sar-ir tiq ghaq-anr aqyawf-euq gharduq dzoeqdzaq mrnya ni gar tiq ghaq-anr tiqjeq bif-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf dawqtawvluf jan-eu jeq lafkhoer Miqyaer-euq zaqyo-anr siqnya-eu jeq lafkhoer nuima tiqsiq taef-aer taqnya lar taef-a. Jan-eu lafkhoer aqdui tsawrkhav khavlar-awr, Kali byan-eu lof-aer aqdui khawf byanlar taef-a. Sanqpaq Yeqsur Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr, Kalizaq armur-anr lafsawq biftaq-euq mae. Tiq ghaq tirghaq-anr bif-eu tiq ghaq tirghaq-euq lafsawq maqdur-a. Yawqha-anr khargeur-eu lof-aer bif-eu mae. Kalizaq armur-anr haw-eu pyav-eu aqyuif aqtsu geuf-eu deuq khawf, Miqyaer nae aertaq-euq lof-aer yapyeuf mae. Kalizaq yawshuif maqya bigeuf-a. Jan-eu jeq zifdan ni yaghae mae. Yawryaq-anr yawmuiq-aer yabosav mae. Yamaeq yatsov naeq ngaeq yaghae naeq mae. Yawsanr Miqyaer nae tsaqtsov taq-euq mae. Kalizaq armur-anr sheuqghae-eu geuf-awr gar mrmawf-eu tsawrhaq deuq-aq, muiqdui dui-eu gar-anr pov mae laer aertaq-euq dawq tsaq duidui mae. Kalizaq armur-anr sheuqghae-eu geuf-eu tsawrhaq, iqbax taqhar maqya, aqcawq sanqtiq tiq har maqya-eu tsawrhaq yageuf mae. Tsawrhaq teudeuq-aq, noeqdanr doe-eu, noeqkaq kuf-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu gar yawluiv luiv laer mrnya-eu, daqyan-anr yawmuiq paq-aer hanya-eu, aqcawq-anr maeqnaeq tsovnaeq nya-eu tsawrhaq tiq ghaq yapyeuf-awr, miqzaq tiq ghaq taef-aer baw-eu tsawrhaq yapyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq armur-anr haw-eu pyav-eu geuf-eu tsawrhaq, aqgaf jav uir dawryaef-eu, aqcawq-anr dawf-eu cae-eu, aqcawq-anr coeq-eu civ-eu, pyurshuir-anr maerjuir juir-eu tsawrhaq, Kalizaq armur-anr haw-eu pyav-eu tsawrhaq maqgeuf nya-a. Yawqha-euq nymrjir-anr yawmuiq paq-aer ghaqler-awr, yawqha-euq zaqdeuq khawf yawqha-euq aerdawq narhaq-awr, yawzeu baw-eu tsawrhaq yabi pyeuf mae. Aqjeq mirnae aernar, yawqha-euq nymrjir-anr maqghaqler nya-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq Kalizaq armur-anr ngar dzaeq aqjox-aer bosav nya, aqjox-aer hawpir nya-eu, aqyawf-aq, Kalizaq yawshuif maqya pyeuf-a. Maqngeur nar, nuima huiqlar-awr, naef saqdaq khaeq-eu khav-eu lafov ur-ir taef-a. Kalizaq armur-euq lafkhoer pawjawr-eu tsawrhaq-euq maeqshi tiqjeq-iq aerkhar maqya-eu tsawrhaq yapyeuf mae. Maqngeur nar, aqcawq ja bu ja doer gar yadaq-awr, naef saqdaq nae lanrju khmr taq-euq gar pafler taef-a. Teumirnae, Kalizaq armur-anr haw-eu pyav-eu geuf-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer nae aertaq-euq lof-aer yapyeuf mae. Kalizaq yawshuif maqya geuf-a. Jan-eu jeq zifdan ni yajav mae, yazif mae. Jan-eu jeq-anr tsaq-eu, jancoer paq-aer ghae-eu Miqyaer-euq dawqkawq-anr zifdan ni yatuv taeqtaq mae. Khoerlof-aer tuvtaeq taq-euq lafkhoer marmar ni tsaq-eu jeq maeq-awr, aqcawq-anr ghaq bifnaeq nya-eu uqtaf, maqnar khaqgeu-eu tsawrhaq deuq-anr aqyawfmaf-euq yawlaeq mawrler ni toeqmaeq nya-eu tsawrhaq yapyeuf mae. Aqjeq mirnae aernar, aerdawq maqnarhaq-eu uqtaf, gardanr maqtsoeq-eu jeq jav-eu lafkhoer, aqcawq-anr maershuir shuir-awr canpyawr-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 1 Tirmorseq yawhuiq 5 yawnyir 17, yawhuiq 5 yawnyir 17 lafkhoer aer-eu, Kalizaq armur deuq-anr sheuqghae-eu gar yawmuiq paq-aer mrluf-eu tsawrmawq tsawrkhav deuq-anr nyiq bymr taqhuiq naeq paq-aer ghae taef-a. Aqyawfmaf lafkhoer dawqmaeq maeq-eu jeq hawr-eu maeq-eu tsov-eu jeq-anr yawkhav-aer laejae-awr mr-eu deuq-anr, khoernav maqtser taqhuiq naeq paq-aer ghae taef-a laer aer-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf-aq, Miqyaer-euq yawrmaf-anr bosav-eu tsawrhaq mae. Teumirnae, Kalizaq armur-anr haw-eu pyav-eu geuf-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq yawr yawrmaf-anr yawmuiq-aer bosav laer aer-eu mae. Miqyaer aqyawf-euq yawr yawrmaf-anr bi bosav ni, Kalizaq armur-anr bi haw bi pyav-eu laer haw-eu pyav-eu deuq-anr bijawr-euq mae. Miqyaer geufmawf-eu lof-aer laqkhaq caer-eu lafkhoer ya bosav-eu mae. Aqcawq khaer-eu mirnae ya bosav-eu maqngeur-aer, arpoeq yani taef-aer mr-eu jeq khawf taqbi pyeuf-eu, nuima keuv-eu lafkhoer mr-eu jeq bipyeuf-awq. Miqyaer nae anaeq laf-awr bi bosav naeqlaf-euq yawr yawrmaf khoertav khavghaq jiv ghaq-eu laer taq laejae. Yawr yawrmaf yawqha-anr haw-awr dzawgeuf paq-aer mrmaeq sharmaeq maeq-awq. Yawr bo-eu dawqtawvluf khoertav yawr bo-eu ghaq oe ngae, tiqjawr-iq maqoer maqcaer-ir nya-eu yawshaef khanqsaer huiq-eu shuir uqkhov-anr ya taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq armur lafkhoer jawr-eu Kalizaq tiq ghaq na, saflar paw narluf gawrluf nar, saflar nargawr baw-eu khoer taqler-awr, saflar ghaq khavlar nyani, saflar jar bidzaq nya-eu, saflar paw ghaqkhav-eu saqlaq saqma deuq hawr-eu, Kalizaq armur-anr haw-eu pyav-eu deuq-anr kurkur-aer ghaq yabi bif taef-a. Aqyawfmaf Jarlif-anr ghoeghoe-aer, Jarlif guimaeq dawqmaeq khawf maeqnaeq laf taef-a. Ghaqkhaer yawhuiq 20, yawnyir 28, yawhuiq 20, yawnyir 28 lafkhoer aer-eu, ghaqkhaer Pawrluv Erpersu meuq-anr jawr-eu Kalizaq armur-anr haw-eu pyav-eu deuq-anr heulof-aer maeqnaeq yaf-eu mae. Nawmaf-euq ghawrmawr yanr-awr daef-eu uqtaf, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nae nawmaf-anr anaeq-awr, bi haw bi pyav naeqlaf-eu yawr yawrmaf-anr yawmuiq paq-aer bosav lavsav-awr hawteq hawpir-awq. Miqyaer nae aqyawf-euq zaqyo bishir dan-awr yeur caev taq-euq aqyawf-euq Kalizaq armur-anr yawr bo lof-aer bo-awq laer aernaeq-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngar-aq, Kalizaq armur-euq zaqkhav geuf-eu gharduq Miqyaer nae khaertaq-euq tsawrhaq ma. Nawmaf-euq gharduq muiqni aqyawf ngaq-anr gar heu hmq bimr laf-eu mae. Gar heu-aq, aqyawf-euq dawq tiqbyan tiqlof jav mae. Gar heu-aq, aqyawf-euq dawq tiqbyan tiqlof jamaeq-eu gharduq pyeuf-eu mae. Miqyaer nae biflaf-euq guiqlanq maqdur ler-eu lof-aer, aqdui nae yataq-euq maqdur ler-eu lafsawq deuq-anr kharya taq-euq lof-aer ymq-awq. Aqcawq-anr Miqyaer dawqkawq maeq-eu lafsawq ya-euq ngeur nar, yawqha jan ghaq kharkhav-eu navni mr-eu tsaq mae. Jan-eu armur-euq gar mr-eu lafsawq ya-euq ngeur nar, mr-eu tsaq mae. Maeq-eu tsov-eu gharduq lafsawq ya-euq ngeur nar, maeq-eu tsov-eu tsaq mae. Aqcawq-anr ghaq bif-eu lafsawq ya-euq ngeur nar, ghaq bif-eu tsaq mae. Aqcawq-anr bifnaeq damqnaeq-eu lafsawq ya-euq ngeur nar, nuima keuv-eu lafkhoer bifnaeq damqnaeq-eu tsaq mae. Aqyuif aqtsu geuf nya-eu lafsawq ya-euq ngeur nar, laejae-awr geuf-awr uvlanr-eu tsaq mae. Aqcawq-anr ghawqshaq gaqnaeq-eu lafsawq ya-euq ngeur nar, laqkhaq tiq caer gaqnaeq-eu tsaq mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, marmar ni ghoer-eu gaq-eu jeq yabi pyeuf mae. Maqmuiq maqjaq-eu jeq-anr muir-awr, muiq-eu jaq-eu jeq-anr zifdan ni tuvtaeq taq-awq laer, ghaqkhaer Pawrluv aernaeq-eu mae. Kalizaq lafkhoer aqyuif aqnyir lof-aer tiq ghaq tirghaq gaq-awr, tiq ghaq tirghaq yawzeu baw-eu nuima anr-awq. Yawdoer maqdoer ni mr duidui-awq. Nuima keuv duidui-eu lafkhoer Miqyaer gar mr-awq. Noeqtmq-eu lafkhoer laqkhaq caer-awr, shaq-eu yanq-eu jeq lafkhoer nuima ghawqmanrni taq-awq. Aqmyanluf guiqlanq shar-awq. Nawr kharjav-eu jeq nawq-euq cawq Kalizaq deuq-anr cawba naeq-awr, daqyan-anr yawmuiq-aer khav-awq laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer Kalizaq armur lafkhoer tsawrhaq heudeuq bijawr-eu mae. Ghaqkhaer deuq, dawqmaeq maeq-eu deuq, maeqnaeq tsovnaeq-eu deuq, khavjeq-aer ghae-eu jeq janrnya-eu deuq, Nar-eu gawr-eu tsawrhaq-anr lavtaq nya-eu deuq, aqcawq-anr cawba nya-eu deuq, aqyuif geuf nya-eu deuq, dawqmya jeq-eu dawq ngaeqngaeq-aer jaceuq nya-eu deuq bijawr-euq mae. Heulof-aer Kalizaq armur lafkhoer yawqjeq navluf bikuf lar-euq mae. Kalizaq armur lafkhoer aqyuif aqtsu geuf-eu deuq-anr cawba-eu deuq khawf yabi jawr-eu mae. 1 Tirmorseq yawhuiq 3 yawnyir 8, yawhuiq 3 yawnyir 8 lafkhoer-eu, cawba-eu tsawrhaq geuf-eu deuq khawf, aqcawq yawzeu baw-eu tsawrhaq yapyeuf mae. Maeqlar lardzaeq tsof-eu tsawrhaq, aqgaf jav uir ardzaeq dawr dzeur-eu tsawrhaq maqya pyeuf-a. Pyurshuir myawqganq-anr maerjuir juir-eu tsawrhaq maqya pyeuf-a. Huiqmawf manrmawf-eu tsawrhaq maqya pyeuf-a. Huiqmawf manrmawf-eu tsawrhaq geufmawf-eu aqsurghaq maqkaq, jeqhuq aqcawq-euq kuirlaf yaqkhav yageuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yorhaq yawhuiq 12 yawnyir 26, yawhuiq 12 yawnyir 26 lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngaq-euq gar mrmawf-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, ngaq-euq maeqnan ya caw tae lar mae. Aqjeq mirnae aernar, ngaq-euq zaqkhav-aq, ngar kharjawr gar yajawr taef-a. Ngaq-euq gar kharmr-eu tsawrhaq-anr ngaq Da taqhuiq taqmanr taef-a laer Yeqsur aer-eu mae. Ghaqkhaer yawhuiq 8 yawnyir 1 hawr-eu 6, yawhuiq 8 yawnyir 1 hawr-eu 6-anr keuvni hawsher. Yeqsur nae aertaq-euq lof-aer, Yeqsur-euq gar mrmawf-eu tsawrhaq, Yeqsur nae shaq-eu lof-aer yashaq, Yeqsur nae daq-eu lof-aer yadaq mae. Yeqlursaqlaeq meuq-anr jawr-eu yawbae-euq Kalizaq armur deuq, khaeq-eu khav-eu jeq-anr yawkhav-aer yadaq-eu mirnae, ghaqkhaer deuq maqngeur nar, jan-eu tsawrhaq deuq dawqtawvluf, Yurdav mirkhanq hawr-eu Saqmaqliv mirkhanq doeni caevbyav jir-euq mae. Miqyaer-anr jan-eu ghaqkhav-eu deuq shaqte paq-anr duqpanq ir-awr, tsawrngoer yawkhav-aer ngoer-euq mae. Aerkhawf, Sawrluv-aq, Kalizaq armur-anr lavbyov laer laejae-euq mae. Aqyawf Kalizaq deuq-euq nymr tiq nymr sair tiq nymr-anr ir ir-aer, Yeqsur-anr jan-eu deuq-anr aqbur aqli aqda aqma maqtser ni dawqtawvluf-anr nyaef nyaef-aer pafkuv-anr dawv-eu mae. Khoermirnae, tiqgar taef-aer maqjawr peuq-aer caevbyav jir-euq mae. Mirkhanq doeni caevbyav taq-euq tsawrhaq khoerdeuq, aqyawfmaf kharjawr gar guiqlanq dawqmaeq-eu mirnae, aqcawq ghawqmyani Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq jawrlar-euq mae. Pirlirpuv khawf, Saqmaqliv mirkhanq meuq tiq meuq-anr le-awr, Yeqsur garkawv maeqnaeq-awr, zanqler paq-aer ghae ghawqmya jeq mr maeqnaeq-eu mirnae, tsawrhaq ghawqmyani nuima keuv-awr yawmuiq paq-aer narhaq-eu mae. Tsawrhaq ghawqmya ghaq-euq lafkhoer ur-eu naef yawjawf deuq khawf gurgur-aer dov-ir-awr, kuirshir lafshir shir-eu tsawrhaq ghawqmyani khawf taqler-euq mae. Khoermirnae, meuq khoermeuq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq deuq laqkhaq caer duidui-eu mae. Khoermirnae, tsawrhaq ghawqmyani Yeqsur-anr janlar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heu ngae yamq-anr keuvni Sawrluv Kalizaq maqpyeuf-a siq. Kalizaq deuq-anr yawkhav-aer khaeq-eu aryamq mae. Teumirnae, Yeqlursaqlaeq meuq-anr pyeuf baebae lar-euq Kalizaq deuq tiq ghaq-iq maqjawr peuq ni, tiqpaw tiq ghaq-aer yawqha maeqshi khar pyawq-eu paw caevjawr ir-euq mae. Aerkhawf, tiqjeq dzaq-anr nae parhaw nar, Sawrluv muir-eu mirnae caevbyav-euq teu yawmuiq jeq pardov lar-euq mae. Jan-eu tsawrhaq deuq yawqha kharjawr keuv-euq gar guiqlanq dawq maeq-eu mirnae, Kali-anr jan-eu tsawrhaq yawqgar navluf jawrlar-euq mae. Heulof-aer pyeuflar dzeur-awr nae, arnan aryamq tiqkhaeq ka-ir nar, Sawrluv Kalizaq deuq-anr khaeq-eu yawkhav-aer ghaqkhav-eu aqyawf ghaq khawf, Kali-anr janlar-euq mae. Aqjox-aer ghae-awr Kali-anr janlar-eu nga laer aernar, Kalizaq deuq-anr khaeq-eu aqyuif deuq-anr sanqbof shar-eu laer, meuq tiq meuq-anr irluf-eu garpaer Yeqsur nae mq khoertav nae yawshaef pyaeq ghae lef-awr, aqyawf-euq tiqjawq bi bya le-awr, aqyawf coqdzae ghae-awr galuf ngae, Sawrluv-or, Sawrluv-or, nawr ngaq-anr teunav nav-aer aqjeq ghae-eu khaeqnaeq laf te laer aer-eu tersar-anr yagaq-awr, Sawrluv, Sanqpaq-or, nawr aqsurghaq te laer narhaq ngae, ngar-aq, nawr khaeqluf-eu Yeqsur ma. Tur-awr meuq-anr ur-ir-awq. Nawr aqjox-aer yar janr-eu khawf, khoergar maeqnaeq laf taef-a laer aer gar yagaq-awr, Sawrluv tur-awr myavnuiv byae haw ngae, maqmawr nya, myavbaef baef-ir-euq mae. Khoermirnae, aqyawf-euq cawqdeuq nae meuq-anr sheuqur ghae-euq mae. Khoernar, jan-eu Kalizaq tiq ghaq nae aqyawf-euq khoertav aqlaf bafdav-awr guiqlanq sharnaeq ngae, myavnuiv mawrlar-euq mae. Khoertaf nar, aqyawf ghaq Yeqsur-anr janlar-awr, Miqyaer gar yawkhav-aer mr-euq mae. Teungae yamq-anr muir-eu tiq ghaq-iq maqpar jawr-eu mirnae, Yeqlursaqlaeq meuq lafkhoer Kalizaq deuq nuisar tiqkhaeq of-eu mae. Khoernar, ghaqkhaer Pawrluv-aq, Miqyaer gar mr davlef-eu mae. Tiqgar sar-iq tiqgar, tiq meuq sar-iq tiq meuq-anr cawq bawbaw-aer ir ir-aer Miqyaer gar mr-euq mae. Yawsanr Miqyaer aqyawf-anr khar sheuqghae-eu lof-aer, Pawrluv Miqyaer gar mr-euq mae. Javghaq nya-eu javghaq yawsanr pyeuf-eu Lurkaf khawf, Pawrluv naeq-aer mrcaw-euq mae. Pawrluv Miqyaer gar mr-eu baoq anr dzaeq-eu mae. Aqyawf khar irkeuv gar guiqlanq dawqmaeq-awr, bisiq bimawr-eu jeq khawf ghawqmyani janrmaeq mrmaeq naeq-eu mirnae, tsawrhaq tiqdeuq nav-anr naef ur-eu khawf naef caevdov-awr, nar-eu tsawrhaq deuq khawf ghawqmyani-anr bi taqler-euq mae. Miqyaer Pawrluv-anr ghoeghoe-aer huiq-eu gar ghawqmya jeq mr-awr, tsawrhaq ghawqmyani Kali-anr bi janlar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur yaf-eu deuq noeqtaq ma laq. Kalizaq armur lafkhoer dzoeqdzaq yamr-eu garkawv mae. Tiq ghaq taef-aer ghae-awr dzoeqdzaq mrnya-eu maqngeur-a. Miqyaer-aq, tiq ghaq-anr tiqjeq mrnya-eu gar bif-eu mae. Teumirnae, nawr khawf ngaq-euq gar, ngaq-euq lafsawq heujeq nya laer siqnya nar, khoerjeq nae Miqyaer-euq gar mr-awq de. Ngaq-euq ya. Ghoer-aq tsawrmyanr jir-awr, Miqyaer nuinoeq maqpov. Ghoer-aq tsawrmyanr jir-awr, naef sanqpaq zaq pyeuf jir, noeqtmq jeq-aq gar le, laqkhaq caev-aq gar jav. Miqyaer mirkhanq-anr lekeuv arnav byawr nga. Saqjaq zif-eu tsawrhaq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.